Lelo panyaso voice box tafuna kuletsireni kulankhula kwa Sagamba kuchokera ku Durban FM. Sagamba akufunza kuti ndi chifukwa chani mkulu wa bungwe loyendetsa zisankho kuno Malawi la Malawi Electoral Commission mayi Annabel Mtalimanja akuchita makani. Anthu ambiri akhala kulankhula kuti achonde mayi talolani kuti zipani zotsutsa komanso anthu achite kauniuni wakalembera mavoti ku bungwe limeneli la MEC. Mpaka na ndithu atsogoleri awiri opuma olemekezeka Dr. Bakili Muluzi komanso olemekezeka Dr. Joyce Banda alankhulanso kunena kuti mayi chonde talolani ameki kuti zipani zotsutsa zichite audit. Kuti ndi chani chimene chikuvuta kuti mayi Annabel Mtalimanja amvetsetse komanso alole kuti zimene zizi zichitike. Kumene kuti ndikudabwa komanso kumfunsa kwa Sagamba kuchokera ku Durban FM pano pa Nyasa Voice Box. Tikulandireni nonse amalawi anzanga kulikonse kumene muli pano pa Durban FM Free Fighter. Mwa nthawi zonse muli ndine Sagamba. Ine ndabwera ndi nkhani pano zingapo, koma nkhani yanga yoyamba ndiyonena kuti tikupempha wamkulu wa Malawi Electoral Commission MEC mayi Annabel John Tembo mutimvetsetse bwinobwino. Sitinaonepo wamkulu wa MEC wamakani ngati mayi amene yuyu. Kodi chikuchitika ndi chani kuti mayi ameneyu akhale wamakani chonje? Chifukwa bungwe limene lili kuyambira kale mmene tinaliziwira ifeyo ndi bungwe loyima paokha. Ndi bungwe limene lili limatumikira chipani china chilichonse posayang'anira mbali. Kodi ndi chifukwa chani mayi amene wawa sakumva zouzidwa ndazi akuluakulu onse azipani zosusa boma, angopanga zokomera iwowo pamodzi ndi mabwana awo achipani cha Malawi Congress Party? Chifukwa siboma so pano pa MCP pano pa siboma, nthawi yoyo yokhalira mboma inatha. Panopa angoyendesa chipani. Ndiye mayi Annabel John Tembo chonde timvetsetseni bwinobwino. Kunabwera Joyce Banda ananena kuti pakufunika ma auditing anthu ayang'ane, wina aliyense wachipani chosusa ayang'ane, kunena kuti aliyense kamafika siku lovota akhale ndi umboni woti mkatimu mulibe china chilichonse chokuzana chinyengo, pasakhale kukayikirana kwina kulikonse. Mayi Joyce Banda ananena a week ago, koma zikusonyeza kunena kuti mayiwa sakumva pang'ono. Amabungwe ena anapita kwa mtsogoleriso wakale Dr. Bakili Muluzi acheya kwafunsa mmene akuonera za chisankho cha pa 2025 mu 16 September. Dr. Bakili Muluzi adanena kuna kuti chikufunika kuti azipani alolerane mu nthawi imene chisankhochi chikubwera chikazaponyedwa, pazakhale kulolerana kuti owina azawine azavomereze, oluza azavomerezenso kuti taloza. Koma ananena kunena kuti tikufunikira kuti kufuna osafuna anthu akapange auditing ku Malawi Electoral Commission, pasakhale kukayikira, pakhale chisankho cha fair and free. Wina aliyense azipita ku chisankho ali osangalala, kuti oluza aluze pachione, owina awine pachione. Koma tiyeni mayi aja akuyankha zoziwa okha, zokula mtima, zosagwirizana ndi malamulo mmene amapangira. 2020 panachitika chisankho and iwo omwewo a MCP anapempha kuti papangidwe auditing and anthu anavomereza zinachitika. Why this time around sakufuna kutero? Nchifukwa chani? Akuluakulu ndikukuwuzani pano, tizuke tione patali. Zikuchitika zisizoona ayi. Komanso anthu omenyera maufulu taona ndi ku Malawi chikuchitika nchani? Wina alisalizi nkhani ingoyankhulidwa no action. Wow, mayi wameramezo. Palibe munthu amene samauzidwa and iwo udindo ndi kuti anachita kupasidwa. Pali malamulo atha kuchosedwa ngati iwo sakukwanitsa zofuna za anthu. Tipanga bwanji? Azipani zosusa boma
mabungwe onse tigwirizane tipange mphamvu kuti mayiwa apange auditing, anthu aone ngati sakufuna kutero step down, whether you like to or not, step down. Alo anthu ena kuti agwirizane ndi zofuna zanthu. Taona ifeyo tumana maujeni awa machairperson oyendetsa chisankho okumva zoyankhula za anthu. Mandimvesa bwinobwino. Ndiye zimene zikuchitika apapa akuluakulu ndi kuberana, kuba akutibera tikuona sizoona. Timvesane bwinobwino. Nkhani yachiwiri ili pano ndiyonena kuti akuluakulu mgwirizano, kodi chimene chikuvuta kuti zipani zotsutsa boma agwirizane chimodzi kuti apange mgwirizano pochotsa boma la MCP, chikuvuta ndi chani? Chikuchitika ndi chani? Kapena MCP yapereka ndalama kuzipani zotsutsa boma? Inetu ndikuona munthu mmodzi ndi amene akuvuta kumene koko, koma palibe vuto lililonse. Adalitso Kabambe kwa asiya ayende okha, asachuluse matama ngati ndala yakuzezewa. Adalitso Kabambe tundale sakuzezewa. Kozi. Hey.